ni volas fari tiun sendankan taskon. Pardonu min, mi ne sciis. Ne scias. Neniu scios ion ajn ĉi tiu kongresaĵo. Everybody ready! Paroli Esperanto estas signo de frenezaĵo. Kaj do la ideo de Esperanto, la ideo de lingvo kiu povas kunigi la homoj, tio estas iasence akceptebla. Infanoj, kiuj vizitas lernejojn, kie la instrulingvo ne estas la hejma lingvo, suferas ŝokon. Prefere ni nomu ĝin sub-suda kunlaborado. Aŭ estas nur konsiderata de iu elito al kiu vi apartenas aliaj homoj. Vi tute pravas, ke plejparte ni jam, se tiel diri, aĉetis la miton. Kiam ni parolas pri Kaŭkazio, ni havas tre seriosan problemon, ĉar temas pri verŝajne unu el la plej, se ne la plej bunta regiono en la mondo. Ne eblas prezenti la tutan kulturon de Esperanta muziko kaj ni estas alvenanta en sufiĉe grava punkto nuntempe, simple ĉar la disko estas en plena krizo. Tio okazigis longe de la historio multajn filozofajn problemojn kaj kelkaj nomas juĝstrukturo de kaptilo por filozofoj. Jura politika teorio, laŭ kiu ĉiu etno devas esti respektata en sia digno kaj integreco, ene de turisma socio, por mi ĝi estas tute bona. Ĉu ili ĉi tie legas sociajn paĝarojn kiel Dig.com, La Tafanera, Neame? Ancora existas lingua problemo. Trovi anglan kulturon. Oni parolas nur pri lingva egaleco. Kaj ankaŭ la krizo falis sur la muziklingejo. La reta radio en Esperanto fakte ne evoluis. Por atentigi alian homon interesaj aferoj. La dona vol dir que hi ha algú que ho ha de demanar, algú que s'ha d'ocupar d'això, i és el que estem decidint si algú vol fer això. La idea és que s'encontrarà un país esperant, un país esperant. Ell planteja un punt de vista d'exclusió que jo discrepo absolutament. Faci fred o plogui o nevi de fora en Paraná. Faci fred o plogui o nevi de fora en Paraná. Sense llit, sense sofà, a la lligo, lligo, lligo. Sense llit, sense sofà, maluquícies a secar. Saluto, Leonino. Kion mi faras ĉi tie? Ribruciado kaj admono dronas en la urbaj sonoj. Nun sidas mi kun penso nula kaj vi penas verdokula. Nun Tiri-bam-bam, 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 yeah. Druido, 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 herboricol tanto. Druido, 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 natura cura santo. Necesas, kaj ni varme esperas ke necesus. Jen vi, ĉe la prefita tablo de Esperanta aranĝo en 1974
Oh, bien. Caracteriza esprimo de divert. Jen nia humilda esprimo morbo. Mia cara amico Llibert, se Llibert ne sem vivo daure, ni ne fructus, num fecundum, flaure. La parola esperanto socino, Sabadell, Oca, decembro 2009. Bien. Doña Eta, adiago. Adiago.